Hala. Buddy, naka-live kita, yana. Adi an set up san Provincial Band of Eastern Samar. Adi hi Boss DJ Dennis. Master Bal. Adi, ho. Pikada unina nga gab-i. Sarayaw naman didi an puwerte. So, yan, an stage didi sa Sulat, Eastern Samar. So, adi kita sa luyo, sa stage, kay adi naagi an parade. Adi naman kita. So, ayan. Oh, back to parade kita. Adi sa luyo sa stage. Ayan. Pwede pwesto kay kuan. Drift the light. Naayon sa light. Aton mga balikbayan, bakasyonista. Sulat, Sulat, Eastern Samar. From, ano, Catbalogan. From Catbalogan. Carigara. Carigara, Leyte. Mga Waray-Waray, shout out, ha. Okay, guys. Yan, thank you, thank you. Oh, Waray kami. Waray kami. Subscribe na lang, ha, subscribe. Waray TV only. Okay. Kusog lugod didi an signal sa Sulat, Eastern Samar. Ano kaya di ka buwas? One zero lagi na, 1-0. Ay, kamo, pipisto. Para lang kanila, bata inupdan kay bulig ba. Aton otro shout out si Board Member RV Bardonen Mayor. Ay, mga taga Leyte. Board Member Mayor. Taga Leyte. Shout out sa mga residents of Sulat. Happy Fiesta. Paso.